Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akulu mwasula bwanji konse kumene muli yo ifeso taswera kumano yo kuzizira kokha kuzizira yo. Anyway guys, sorry for the late updates. Kumano chajitika pachona kuti ku Russia tsopano Russia yakwiya yaphulitsa airport ya dziko la Ukraine ku Kyiv kuphulitsa mabomba kumene kundithu more than 300 something plus ma drones komanso ma missiles okwanira 11 kuphulitsa ku dziko limene lili la Ukraine. All right, so the question is chachitika ndi chani? Poyambirira panali issue nakuti amazimakhala ngati zimamvana choncho kumabe mmene tinayankhulira kuti anthu amene wawa pali akusakana ndithu chapasipasi akusakana. Yeah, by the way, Israel paja yarumizazira ku dziko la Ukraine and Ukraine ndithu yathokoza Israel pa zochita zakezi kumabe zayikuyitsa Putin. Anyway, chimene chakuyitsa Putin kwambiri china chachikulu nchona kuti munthu amene mukumuonayo ku background kwaineko ndithu ameneyu ndithu anali deputy navy ku msilikali ndithu amene anali kuwonedwa kwambiri kwa Putin. Iye ndithu waphedwa pamene ma Ukrainians amabwezera Russia nangasipa tinakamba kaya kuti Russia yaphulitsa ndithu Ukraine ndithu kuphulitsa madera ngapo. Yeah, ndiyo ndithu pa strike imene anapanga anakapha ndithu mkulu ameneyo Mikhail. Yeah, nde after kumupha ameneyo zoti panali kamgwirizano kuti pakhale kwa ceasefire chanchani zina ndi zina komano kamgwirizano kameneko ndithu kakanika sikagwiranso chifukwa cha zochitika zimene zachitika ku Russia komoti panali pakati pa dziko la pakati pa Putin ndi Trump ayankha nthawi itali ndithu kuti nkhondo ithe ndi Putin wanena kuti sizingathekenso kuti nkhondo ithenso yayi chifukwa mwandipherano munthu wanga. Ndeno yayi ayamba kusinja, like to be honest, like 6 hours moto, right? 6 hours moto like kukuyaka ku Ukraine, like, and awanna kuti it's the largest strike currently kuphulitsa umene kuku ndithu it's like yo kuwirikiza 6 hours the airport kunyenya yetu ndesiri kuzozoti pano chinga chitika chani. Ndi munkhani ina ndionena kuti Russia yapanga recognize kama kuti yavomereza kuti dziko la Afghanistan paja linalengedwa ndi ma Taliban kuti iwowa ndithu ndi dziko ndithu. Remember kuti payambirirapo ndithu America yayisetsa ndithu yakhaye kumenya nkhondo kumene kuku ndithu kulimbana ndi ma Taliban amene wawa mano ma Taliban sanagonje mpaka anagonje ndi ma Americans anangoti izizi zisitizikwanitsa anangopakira katundu wawo ndi kunyamuka nkumapita. Pakati papo tinapereka update yonena kuti Americans amafuna katundu wawo amene anatsala kumene kuku zachina kasinja zachina chani ndi ma Taliban anawuza kuti mbweno khamzarenga rumufuna mzarenge tizakunyenyanya ndi sanapita so katengaso yayi. Ndi ma Taliban amene andithu anatenga boma amene kuku ndi amene panopa akuyendetsa akudziwa anu akeyo amene akuyendetsera. Anyway, zilipo zina zosalephera zimene zolakwika zimene makazikuchite kumene ngati tingalekeza ngati ma ufulu makamakaso it's like I don't know kuti anu ake akupanga bwanji especially I think ndithu anthu ndithu akuponderezedwako kumene kunthu especially akakhala zipembedzo zinazi komanso azimayiso makamakaso I think ndithu so kuti unganeneletu kuti panopa dziko lili kuti lili stable bwinobwino apo ndi suti tikaname choncho yayi. Ma Taliban komabe iwo akungowanga kumbali yawo akungoyendesa zimene iwo akuzidziwa kuti izizi I think zitipindulira pa dziko lathu koma so far sitinamveko makamaka ngati ma violence ambiri kuti mwina wake dziko likutere kuti ngakhale ndikunena kuti ma percentages tinata kumene kuti tikuchitika kuti
mukudziwabe ulamuliro woti wa anthu ngati ankhondo ngati amenewo woti nthawi yayitali akhala ndithwale mutchire suti ungakhale uli perfect yayi. Komabe anu ake akuona zoti it's better kuti akulamulira okha palibe za democracy kuti Americans akupanga zimene akupanga yayi. Iwo akupanga zimene iwo akudziwa zoti ndikaja yawo ndi chikhalidwe chawo nde zili kuti zili kumene koko. Nde dziko limene lili makamaka silipangidwa government kamati boma lawoli silipangidwa recognized ngati boma lenileni. Silipangidwa ngati boma lenileni. Komano Russia Putin walipanga recognize kuti iniyo basi ndi dziko ndithu kusainirana kuti iniyo ndithu yayi the good one hey good nde abapo like komanso kuti chimene Putin akuti wapanga focus chinthu chimodzi. Wapanga focus chinthu chonena kuti ndi gulu limene layesetsa kuchoka ku utsamunda resistance kukana kuponderezedwa ndiwo ndikumapanga zawo, right? Nde iwo Russia imakonda kulemekeza anthu amene onse amene anapanga push anapanga boot out thamangisa amene amakhangata afuna zalamulira zochita ndi kukhala olimba mtima ndikumayendetsa dziko okha. Putin ndi anthu ngati amenewo ndithu amasangana nawo kwambiri. I think mina akufuna amafananso anthu ambiri. That's why mzaona zoti olo ku mwana uja Ibrahim Traore uja anamukondanso nkhani yake iti imweyo. Nde akuti iye amanena kuti amatulusa ma-settlement omwe aja amene ankatulusa ndi Ibrahim Traore aja kuti ife ndithu timafuna anthu oti olimba mtima oti atha mapanga ma-decision pawokha komanso kumalimbanaso ndi matera. By the way, Putin akufuna ndithu Ukraine ija angoyitengeratu ndipo anenelatu kuti Ukraine ndithu ndiyitenga yetu nde izo zonse pano tione kuti zikhale bwanji ku dziko limene lili. By the way, tiyeni tiloweno tsopano tilowe kuti kopano pakemene nali ya Russia. Tiyeni tilowe ku dziko lija la tentani ku Gaza kwakulu koma ku Gaza guys achina Israeli inuyo chabwino eti I don't know mphamvu zanu makamaka musamaonetsere pa anthu opanda zida imene si nkhondo athana ndi ku Irani anachita kuthandizidwa kuisho Irani ija ndikumathandizidwa ndikumatinso kumapepesa kuti ceasefire family ndikupepesa manje ndikuthawa kumene ndikusalendatu. Irani nkumati pasakale ceasefire pakhale ceasefire pamene ceasefire amene kuti kunapayo ndiyona kuti pambuyo iwonso sanali okha ma-Americans anali pati anali pompo, right? Ma-Americans anali pompo, Irani anali okha koma kuti tawina koma anzawo kuti musazipange ceasefire ife za ceasefire sitizidziwa, right? Kwirani kuja akanika kumaliza nkhondo ija koma panopa abwereranso ku Gaza akupha anthu kopsa kumene koko kupha anthu no. To be honest, iwo ngati akuona zoti ali ndi mphamvu bwanji sapitiliza nkhondo mweja ya Irani ija sakupitiliza nkhondo ya Irani bwanji apa ayilano ceasefire chanchani mpakana ma-America zipanga involved muchani mu issue imene yoyo, right? Actually to my analysis kupanga analyze zinthu zimezi zinaona zoti mangopezera anthu oti alibe mphamvu like sasilikali kungopezera anthu oti sasilikali basi mapolisi azipatala mapolisi anthu oti mpeza ana ndithu oti kuti awuyuso ndi silikali kuti amene uyu mpeza mzimayi zipali zinthu zoopsa kwambiri zimene anthu aku Gaza akuchitidwa. Despite Donald Trump anakuti apakhale miyezi iwiri kwabe iwo akuti kumene tikatenga ma hostages kuti ndikumapitilizabe kuphabe anthu ayani kuphabe ma-civilians kuma achotsa kumanyumba mwawo ndikumapolisa guys no izo zosinga imene ndoti imene simphamvu imene sikutha nkhondo kumene koko, right? Ngati mukanakona zoti nkhondo ali nayo athopitiliza kuyana awaza oti ceasefire zakhalepo athopitiliza tione ngati kuti angalimbe kumene koko.
size yawo ndi mene koko ngatawa kono ndi size yawo mene koko osati yawo mene kuya kukusizipaka na ngomabwirira ku Gaza kuja ku civilians anthu oti alibe ine chonse mene ko issue sizabwino zimene zozo nde actually tikuyena ndiyankhule pa nkhani imene sokuti tinganene kuti mwakuti yake koma tikuyena ndiyankhulepo right mkatiwo at least akalimbana ndi akuona zoti Hamas terrorist zigawenga okay turn on ibwere completely anyamuke akapange because Israel is indi intelligence, like powerful intelligence pankhani kukhuzana ndi kupanga assassinate adani ma opponents adani mutakuona amene amaphera adani wacha like if for them okay you are manazoti okay Hamas is a terrorist right ndiuzigawenga ndeno iwo chikuvura njani just to go and wipe them out. You understand? Apita akapanga ujina akapanga wipe out. You understand? Ndeno fuso ndumari oje lusole seli mina amagugisa nshiro je popanga wipe out. Akulu chikuvura ndijani kodi akango panga focus ajina Hamas yo komano mpaka na akupa ma civilians awamba anthu amba chabe oti alibe china chilichonse that means nkhani si kuti akupalimbana ndi Hamas nkhani ndiona kuti akufuna anthu onse kumene kwachokeko achoke awape akachoka pamene popo alowaso dziko linaso choncho mmene ananena muja kuti afuna akafike mpaka na ku Mecca ndi Madina ma video nditunaika kale. That's another thing. Mahouthis baja na Pulisa airport ku Israel. Yeah, Mahouthis amene na Pulisa airport. Penzi mabombo joko kuja ku Yemen kutama koko. Nde Israel na kuti ya ababa mukapangaso tibwa sala za Yemen yose. Nde Mahouthis na kuti inutu kuti inu ndife mvane asiye anthu ku Gaza kani hata koma otherwise ife suri tukopa koma suri so kopyeza mupyeza apa suri ife suri khatili tisiyaso the moment mwapanga attack anthu ku Gaza ndoti that's it muyembekeza kuti ife so tilowelera basi akulu ndiye nkhani ndi imene ndithu ndiye kuti inuyo tichezeso ndithu nthawi ina after ma updates ena pepani kwambiri I was like busy kupanga zina ndi zina kumanso anyway guys, thank you so much. Malawian cameras. Malawian camera.